Kad smo zaljubljeni, postanemo sladunjavi, ali dok nas nitko drugi ne sluša, to nam je skroz okej. Umanjenice postaju normala i počnemo se nazivati raznim slatkim riječima. Počnemo pričati klasičnim jezikom zaljubljenih. Nekima smo njokići, nekima ribice, a netko je naša štrudlica. Netko negdje ima svog kinga, a netko negdje ljubi snjeguljicu. Osim što zvuče preslatko, sve riječi imaju i fini okus. Okus omiljenih nam Ledo proizvoda. Kako bismo zasladili dan zaljubljenih, kreirali smo Instagram ER Filter, slatke riječi, koji je na interaktivan način pretvorio Ledo proizvode u slatke nadimke i tako omogućio ljudima da pokažu svoje emocije. U samo nekoliko sati filter je postao totalni hit. Ljubav se je dijelila na dugo i široko, a uspjeli smo raspekmeziti i najjače hrvatske influencere. Ti si štrudlica. Ja ću Ti si moj cheesecake posvetiti samoj sebi, jer mislim da je za Valentinovo jako dobro i prakticirati self-love. Da vidimo šta će meni izbaciti. Moj Ledo medo, Veki ti si moj Ledo medo. U samo 5 dana od pokretanja kampanje kreirano je 156.616 slatkih priča, koje su prikazane 790.823 puta, i to uz javno dijeljenje ljubavi od čak 20.402 puta. Ukratko, ovo je bila jedna preslatka kampanja.